RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, na vekpi uh tungah Topa Kha Siangtho in na hong sem henla, lungnopna le tawldamna hong pia kim ciat ta hen. Tuni pen Paska hun nipi kal sagihna sungah ni kiginna ni ahi hi. A beisa nipi ni in ah Topa Jesu vantungah a kahtohna pawipi i bawl a, zing tak ciangin nipi ni tak ciangin ah eite in ah Pentecost pawi, Topa Jesu Kha Siangtho Pasian hong kumsukna pawi a bawl ding i hi hi. Ahih leh tuni kigin ni ahih mah bangin tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho tawh kisai-in tawmcik khat i kop dingin ka deih hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho pen John the Evangelist a kici, Topa Jesu i a it phadiak Johan i at Lungdamna Lai Siangtho sung panin ah a kisim ahi hi. Hih John in ah ama at Lungdamna Lai Siangtho pen ama i mit tawh a muh, ama mah in ah a muh ngiat ahi thu le late a at ahihna thu tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah amah mah in ah hong gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih ama i at Lungdamna Lai Siangtho zong pen amah in ah a muh khempeuh, a piang thu khempeuh le Topa Jesu i sep le bawl khempeuh, na lamdang khempeuh at ding hi leng hih leitungah mun kicing zo lo ding hi, ci-in ah na gen lai hi. Tua manin ah hih Lungdamna Lai Siangtho a pa John in ah eite i mit ah, eite i upna adingin ah a kisam a man thu, thutakte bek hong na ciaptehsak hi a, hih laibu sungah a kiciamteh kha lo, a kigelh kha lo thuman thutak zong tampi tak om lai hi cih zong hong theisak hi. Tua manin ah ei Catholic pawlpite in ah Lai Siangtho bek ci lo in ah hih Lai Siangtho i sim khit banah nidang lai-a thuzuite in ah tradition i cih amaute i ngeina, a zuih uh ngeinate a banban in ah kizui in ah kinuntakpih hi. Tua tradition zong ei Catholic pawlpi in ah nuntakpih hang cih zong hih mun panin ah kithei thei hi. Ahih leh ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah bang hong gen nuam hiam? Nungzuipite ahi Peter in ah hih Lungdamna Lai Siangtho atpa mahmah John i thu tawmcik khat hong gen hi. Peter in ah hih John a muh tak ciangin ah amau i a siapa hi Topa Jesu kiangah bang na dongsei hiam cih leh, Topa aw, amah bangci ding ahi hiam? Ama tungah bang thu piang ding ahi hiam? Ci-in ah Jesu kiangah na dong hi. Jesu in a dawnkikna, kong pai kik hun dongin amah a nuntak ding le a nuntak ding ka deih leh zong bang phamawhsa na hi hiam? Nang na hih leh ka nung hong zui in, ci-in ah dawng kik hi. Cihnopna ah hih mun santakah Peter in ah hih a nung, ama i lawmpa Topa Jesu nungzui mah ahi John bang thu piang ding hiam cih pen aman ah na ngaihsun kha citciat se hi, na thei nuam citciat se hi. Ahi hang Topa Jesu in ah hih tawh kisai in ah na tampi na dawng lo hi, bang thu piang diam, bang thu piang diam cih na dawng lo hi. Amah Topa Jesu hong pai kik tak ciang amah nungta lai ding maw, si khin ding maw cihte zong Topa Jesu in ah na gen khol lo hi. Hih tawh kisai in ah nang buai kul lo hi. Nang i nasep ahi ka nung zuih hoihtakin ah hong zui peuh lel in, ci-in ah na dawng kik lel hi. Tuni ute naute, hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ah eite in ah bang thu, bang tingkhansa ngah ding hiam cih leh, mihing i hihna tawh Peter mah bangin ah mite thu thei nuam kha ding hi hang. Mite i mailam thu ding zong thei nuam kha ding hi hang. Mite mailam thu bek hi lo, eite mailam thu mahmah zong thei nuam kha thei ding hi hang. I theih nop manin ah Pasian tung ahi lo midang bidin siamte kiang khawng va pai in ah va zong va dong thei kha mah ding hi hang. Ahi zong tuni in ah Topa Jesu in ah a deih in ah bang hiam cih leh, mite thu tawh buai kei in, na mailam thu ding tawh zong tam buai se kei in, tu laitak a na sep, na bawl, na hihna bangbang tawh Topa na sem in, tua tawh buai lel in. Nang le Pasian kikal ah, nang le Pasian kizopna bang ciang tung a, nang Pasian in bangzah sem zo, nang mite ading ah bang ciang phattuamna sem na hiam, Khristian na hihna bang ciang picing takin ah nungta na hiam cih tawh buai zaw in, ci-in ah tuni in ah Topa Jesu in ah eite thu hong hilh ahih lam kiphawksak nuam hi. Tua manin ute naute, hih Peter in ah a lawmpa ahi John i mailam thu ding a theih nop mah bangin ei zong i lawmte khatpeuh i mailam thu ding thei nuam in ah buai thei kha thei ding hang. Ahi zongin ah tuni in Topa Jesu in ah buai se kei in, ama thu, amah le Pasian kizopna buaipih se kei in, nang le nang, nang Pasian tu laitakin ah, Khristian na hih leh na Khristian hihna, tu laitak Pasian nasem na hih leh Pasian nasem na hihna, tu laitakin innkuan sungah nu na hih leh nu na hihna, pa na hih leh pa na hihna, ahih kei leh kumpi nasem na hih leh kumpi nasem na hihna, na hihna tawh Topa minthangsak in, Topa nungzui in, Topa adingin ah a hoih pen na sem in, Topa i mite hi, thuzui, ahih kei leh Pasian minamte adingin ah na sem in, ci-in ah tuni in eite Lai Siangtho in ah tha hong pia ahi hi. Tua manin kong it ute naute aw, tuhun tu laitakin ah eite in ah i lungsimte, a dahhuai lungsimte i neih hun laitak ahi hi. Bang hang hiam cih leh i gam i lei ah tuhun tu laitakin ah hih a gilo kumpite hangin ah i lungsim kitamzan dek phial in ah dah in ah lungkham in ah i om laitak ahi hi. Ahi zongin ah tuni in Topa in ah bang thu hong gen hiam eite adingin ah, na mailam thu ding dah lua se kei in, Topa, kei na Topa uh, note tawh omkhawm tawntung Immanuel, note tawh kong omkhawm hi. Kei hong muang un, kei kiangah hong kinga un, na mailam khempeuh uh kei kiangah hong ap un, ci-in ah eite hong sam hi. Van gik pua a gim mite ka kiangah hong pai un, ci-in ah Topa in ah hong sam hi. Tua manin tuni in Topa i hong sapna kammalte eite in ah za in ah ama kiangah va thum ni, ama kiangah va ngen ni. Ama kiang lo ngal i muan ding dang om tuan lo hi. Amah in ah i lungkhamna van gikte hong suahsak thei pa hi. Amah in ah i mai-a om a lauhuai galte hong nawksak zo pa hi. Hong zozosak Topa hi. Tua manin ama kiangah ki-ap in, ama kiangah kibu in, ama kiangah hehpihna thuphate ngen in, tuni ei midangte mailam tawh a buai Peter, Topa Jesu in a thuhilh mah bangin, tuni in eite zong midangte thu tawh tam buai lua se lo in ah, eite mailam a ding, eite mahmah in ah Pasian tawh, Topa tawh kikhawmkhawm in, i mailam kalsuannate khempeuh Topa tungah ap in tha a la zo dente i theih nadingin ah hanciam ni, ci-in ah hih mun panin ah tha a kipia ahi hi. Na vekpi uh tungah Topa Kha Siangtho in thakhauh hehpihna thupha le a kisam thupha hehpihna tuamtuamte hong buaksuk ta hen. Amen.